Hai kawan-kawan, hari ini kita merakit mobil ekskavator. Di dalam sini ada 15 part yang harus kita rakit agar menjadi sebuah ekskavator. Yang harus kita lakukan adalah yang pertama membuka kotak. Ini ini part rancangan yang harus kita rakit. Di sini sudah tersedia rancangan awalnya, yaitu rancangan bawah ekskavator. Di sebelah kanan atas di sini ada buku panduan untuk merakit ekskavator. Pertama kita buka. Yang pertama yang harus dilakukan adalah memasang rel di ban ekskavator. Selanjutnya adalah memasang androliknya agar ekskavatornya mudah ketika berputar nantinya. Selanjutnya kita pasang tempat pemasangan tempat duduk supir di ekskavatornya. Oke, sudah siap. Di tahap selanjutnya, sesuai dengan buku petunjuk, kita pasang kursi supir. Oke, setelah selesai, yang harus kita lakukan selanjutnya adalah memasang pelindung supirnya, agar ketika hujan tidak kebasahan nanti ya. Kita pasang tangan ekskavatornya. Oke, yang belum ada sekarang pintu. Oke, sudah mencapai 80% ekskavatornya. Selanjutnya kita pasang ini androlik di tangan ekskavatornya. Oke, yang belum ada tangan, ini tangan ekskavator. Sudah siap, kita sudah siap merakit sebuah ekskavator. Keren. Oke, coba kita tes gerakin ekskavatornya berfungsi apa enggak nih ya. Kita tes sekali lagi, berfungsi atau tidak.